खुलुमखा joto bidono naitongnai rangsakni takuk tei bukuk sorokno norong bagai tini bo haina hai nangkukmani kok tui phaika norongni bagai norok o bidono haino hai nainani bagai saitolaidi bidono skip takhaidi tini ni belai kheno nangkukmani topic norongni bagai wngkha norok phulano ani tini ni o video ni title thumbnail nugui norok saimana khena especially tini ni o video ni topic wngkha jara YouTube platform bo samung khai tongnai rok haikaba YouTuber gui tongnai rok borok ni bagasi tini no video belai kheno important ke omoni bagai no ang phulano first of all jotono no koinani musungo jara YouTube platform bo samung khai tongnai rok haikaba YouTuber gui tongnai rok norok tini ni o video no kaham ke nainani bagai chesta khaidi tei tini ni o topic jeta tui femeni omorong no kaham ke bujiui nahanani khlaidi gifaidi amsi kok sayoi tini ni o topic ni bukhago thanglaina especially jara YouTube platform o samung khai tongnai rok tei YouTuber ngui tongnai rok ni bagai belai no important tini ni o video tamni bagai ang tini o video tui finally naka hinke tabuk kwbang mano sini tiprasarok ni bisingo YouTuber nglai tongo YouTube ni platform bo samung khlai tongo ha phiaba ang tini joto YouTuber no sanani thangya koyekta YouTuber haikaba koyekta channel tongo borok ni bagai se o video belai kheno important wngkha aboni bagai no norok tini ni o video ni topic haikaba ang tini jeta norok ni bagai kok tubui femini omono kaham kai bujiui nahanani chesta khaidi nung khoroksa jodi no YouTube ni platform o samung khai tongkha hinke haikaba khoroksa nung YouTuber gui tongkha hinke nung YouTube ni jeta community guideline tongmani o community guideline no nung clear khai sawi manani nangnai ek number omosi tomono nung YouTube ni platform bo samung khai tongoi ba YouTube ni kichu community guideline dongno nung sia haikeba sawi mania haikeba bujia nung YouTuber no ngui tongkha hinke phiaba nini bobishoto haikaba nini future life bo nung jela phano habui manu omosi number 1 gai tahoktai bukso ang joto YouTuber no sanan thakya ani personal babe ang koyekta channel nugkha bongni o channel o sob somoi no different sob somoi no different bobo hai different ke ang no tabuk sawana koyekta channel tongo bongni thumbnail thepamani sob somoi no video ni content by different bomo hai different ke tabuk romdi saput omofuna jelo sobja khapu ha jelo sobja khapu omofuna bai romjagoi jelo sobja kha hinei omo hai hinei koyekta channel thumbnail thepau phiaba tini boje omofuna jelo sobja kha pun hinei thumbnail kai thepai rikha tei title bo sirikha omhai hinei no tei picture bo phunugui tonikha omhai kai phiaba bini video ni content haikba bisingni jeta bo kok sai tongma jagao khe o jelo sobjakmani ba romjakmani kunu kok sajagya ba kunu topic kwrwi tei bo jelo sobjakha romjakha ni jeta thumbnail thepamani amubo kunu bastobo kwrwi omo hai channel tongo koyekta
ang norokno bumung salia ang kebono lasirnani thangya ओमफ्राय आबोनि बागैनो आं दिनै साननि मुसुंखौ नों खरकसा इउटुबार ओंगै तंखा हिंके बा इउटुबनि प्लेटफर्माव सामुंखाय तंखा हिंके नों परिस्कारखाय क्लियारखाय साइमाना नांनाय थामनेल बाहायके थेपानाय भिडिअनि टाइटेल बाहायके सैनाय हे अबनो नों एक नाम्बार पुइला सिगां नों क्लियारखाय साइमानानि नांग्रानाय दिनै नों थामनेलखाय थेबाय तनिखा अमफुना रमजाखा फुन किछु बास्तब गथना करै नों थामनेलखाय सोनाबै नायथखाय थेबाय तनिखा जेल सबरि तनिखा अमफुना जेल सब जाखा फेबा निने टाइटेल ब अमफुना अन्तिनो नै सब जाखा नै नों सैरिखा फेबा निनि बिदुनि बिसिंनि कगखाय अकक किछु करै किछु टपिक ब करै किछु साबो साजाग्या तै बास्तब निने जे थामनेल थेपा माहाय बास्तब करै ओंका आबोनि बागैनो आं सानान मुसुंगो जारा अमाहाय इउटुबार नगै तंनाय रक नरक खूब साबधान दि फेबा नरक लांगा पांगा नंनि थामनेल बाय जेता कंटेंट मिलिया हा अमाहायके नरक थामनेल थेपा ओइ तिनी लुकुरंनो फुनुगै तनिखा सारा दुनियाव हा नरकनि ओ थामनेल नुमा बायनो borokni bwkhao akroson nangai mano bujigda phatsa bwkha wanswkm thangi mano tangai hindi joto borok video no khulogoi khnawi nayadu norabo joto borok ya baksa thumbnail no se nojori o thumbnail no jeta nang video ni picture thepamani o picture no se bui nojor besirbag rio ngai nang picture se nang seitonika thebaitonika omo phona muting khapu ha yaka bastobo kusikrei nini video ni jeta kok samani nang content sanam tumani kok sanamui tumani o kokbo o kok kusikrei nang video ni picture ka atke thebaitonika kono mililaya content by on bagina tini om haijara khai tongnai rok wrong khai tongnai rok fake thumbnail thebai tongnai rok fake content seitong fake video ni title seitong rok angdono sawi rika tini yaphano khone yaphano norok salsa suk onek feka oklainai tini siklaya khana siklaya norok salsa suk nongni future life bo haikaba nongni thinango omhai samasya yakaba kotorma jingzalo kalaina phono charge tongo enke aboni bagino ang sanani musungo jara youtuber ngai tongnai rok youtube ni platform bo samung khlai tongnai rok jefru nung content haikaba video sunambo afru nung thumbnail bahake rinai title bahake sinai abono first norok kaham kai wansugui babiui title sinani khaidi te thumbnail thepanani khlaidi tini nung thumbnail video ni picture ke ditonika sobi ke ditonika alada te nung video ni bising ni kokhai alada bastobo kichu koroi tongle omhai channel koyekta tongo usgang koyek din pore no norok khela tong kri saimana kaise channel ha kobuni gotna no te kaisa borok ni thumbnail thebai tonika photo picture thebai tonika ha khoroksa borok ni thumbnail senambai sobi di tonika ga oboni bagino jara wrong khai tonai rok jara wrong thumbnail thepanai rok jara wrong title sinai rok muitunargi norok salsa suk norok omhai tumuno khai to hange norok jelo hamna phono charge tongo dalbuti mutana phono charge tongo nga abon bagino youtuber khoroksa ngnani
YouTube ni platform samung khai tonani amsuk klaya ahai no langka pangka nini musung tui je nini khuk phaima tui je nini musung ma tui thumbnail thebaka title sikya omo bai choliklak tahutai bukso nini channel jokonte subscribe bangana 1 million 2 million thangana ha sara wal ni borok nini video no buinuknai nini thumbnail no bo buinuknai muitu narakdi o hasakani borok jara mobile tui tongnai rok thumbnail no sibisi nojori o thumbnail no video ni picture sing thepaya diba o picture no si sing thepao tini ning picture si bejoa theba jakhanke nini o picture no baino gabangma viral ngai thangmano nini video ni bisingo khulogoi bo tamboi na yakhai tamkhaba nini thumbnail no baino tekaisa borong saimano hei ong phuna motoi khapu nai nai gedi ha ka o kok thaisa ni bising tifano dera nini live derai phumano nosto phono mayano wngya khaba nung jelo hamnani phano lama phaimano gobangma channel kotor hindi channel lok bangla channel lok format khai rijak baikha delete khai rijak baikha sara jiboni bagai tangoi borok bo bahino fake thumbnail thepao fake content yang bastobo ko kichu gurui ha hotoso jara viewers no subscriber no lengpari tonika ha oni bagino norobo khana kotor channel tabu robi monus de ha 10 million omo hai subscribe manjara bebakno ses khai rijak baikha delete khai rijak baikha ngkai omono ang tini norokno kisisa clear khai khoroksa youtuber ngui tongkhe ba YouTube ni platform samung khaina hinke bahaike samung khlai nangnai tei bahaike youtuber wngna nangnai oboni obigota haikaba bokhrogo noles haikaba bujimung norokno rinan bagise ang tini tui phaio baksa views manan bagai tini thumbnail khai thumbnail pura ritonikha yango asol content haikaba bini biduni kokthai koks de saitongmani bisingni kai kichu o thumbnail bai milia ha jara omtikhai jara content sanamnai rok ba thumbnail thepnai rok norok muitu narakdi ani kok naro nangnai nongni future laibo wasasuk norok thekenai haikaba norok wasasuk jelo hamnani nasi nangnai ang norokno guarantee ri sayapano norokno ang sarika ang aboni bagino sung khub sabdan no khoroksa youtuber ngui thanani hinke YouTube ni samung khai thanani hinke haino langka pangkaya tahoktai buksong nung kaisani video naharei nung nini channel upload khairikha ha tini a jagao nung thumbnail theparikha tini video ni a borok je kok saitongma khai juda nini thumbnail thepama bo juda anglai tongha omti rok rong takhaidi hai fake thumbnail ta thepadi tahoktai buksong nung khoroksa youtuber wngkhanke soi ekdom clear ke saimana nai ang tini content thepaka haikaba sorry ang tini content snamka bo borok ni kokno tui ang tini video snamka nung a borok ni picture no nung ma thepanai ha koboi ke nung koboi ni marinai bo lengta phanung tongthu langti phanung tongthu kokurui bastobo ongjak blei nung thepari kokurui nung tini romdi khoroksa broino phanu rules khaikya tini bin thanio sorry bini sago risum jotno kanjak pheba nung thumbnail ko thepai tonikha risum kurui khe thepai tonikha ha abo kaisa fake thumbnail hediba nga aboni bagaino jara rules khainai rokbo norok husungdi sabdangdi ahaino jemtui rules khaina niya tahoktai buksong rules khaina bo kaisa system tongo thumbnail bahai thebanai title bahai sinai abo kaisa system tongo tahoktai buksong tei jara news jara khobor ritonai rokbo baksa khobor khai juda
thumbnail kai juda ditonika aboni bagui no jara youtuber tongnai rok norok sabdan ngdi joto youtuber nang saya baksa baksa haino langka panga youtuber rok tongo views manan bagui subscribe manan bagui tini thumbnail naithok naithok thepawano ha content by milia ha title o siriwano thumbnail o picture thepai siriwano yakai video ni kok thaikai mi video ni kok thaibai bino thumbnail milia te bastob bobo bino kok kusgurui kothijak sigurui ha omtia takhoktai busong dak 2025 sokpaikya ha যখন তে সরকারনি মকলক লাইনা যারা ইউটিউবার খাইতংনাই রক বাক্সা বাক্সা জেলা ফোন হামনানি চাস দं বাহাইকে নন প্রাইম মিনিস্টার রাজ্যনি মিনিস্টার নন রমিয়া ফোন নন পাবলিক ন রমনাই পাবলিক রম খাंखाय नों जेल मा हाबकनाबले हा आबन बागैनो सय बास्तब सय थामनेल सय कुबुई थामनेल थेपादि सय कुबुई टाइटेल सिटी तिनी नों content kaisa swnamka video ni kok thai nung swnamka bo topic no tui nung tini kok tubui phaika bo kok no tui nung tini video upload khainani bagui thangui tong thik om haike no nini je video ni kok thai je nung topic swnamani kok swnamani o kok ni mote no thumbnail bo thepadi omosi tahotai buso ngka abon bagui no ang tini sanamusungo koyekta channel tongo amtui kok bai milia thumbnail juda omok phuna jelo sob jakapu ha thumbnail thebai tono wate nei phiaba bisingni kok khai judasi te bastobo bo kubuyo bo gurui obahai kok engkai nung tamni bagle nung omake thumbnail theba kapa tan be kom ke thumbnail theba ba aba ekta fake yadiba fake nung thumbnail ko riton ka picture oi jelo sobri phunuk toni kha বাস্তব ব জেল সজবা কসে করে সাপোজ দিজো আবো एग्जांपल से ब কবুয় ব বাহাই কসে করে ঘটনা কসে করে তে নং ভিডিও নি যেটা কন্টেন্ট যে ককথাই তে সনাবই তুই ফেমিনি আ জায়গা অককসা সাজগিয়া নং যে থাম্বনেল থাইবাই তনি গারকাই জেল হাবরি উই অমফুনা জেল দাজাখা রমজাখা নং পিকচার দি তনিখা বা থাম্বনেল যারা অমহাই ফেক থাম্বনেল থাইবাই রক যারা অমহাই ফেক video title siderok ang norok sarika norok salsasuk jelo hamani nangnai abo biang tei tam thano abo norok tharpon chong manglak abon bogini ang norok no paithok sanam musungo jara youtuber tongno rok youtube ni platform o samung khai tongno rok husungdi sabdan di ahaino langa pangaya thung tongmani ya youtube o kaise samung khai tongnai rok hazar lokh borok o prithibio nini channel no buimanai nainai nugnai ha abon bagino please jotono sabdan baidi kubui bastokno thepadi tata lahaino rokno thepawi views manan bagai subscribe manan bagai naijangnan bagai om hairok samung ta khaidi abono ani kaisa youtuber rokno kosarmo ngatini ni video amsunong sinai haino norok bai haino malai finai ngai norok ni thanibo kisa misa kok sayarok sajak marok tangkai norok ano nakardi ang norok nakar sano tei norok tini no video no nai nugui tongkhe ba buchika ba saimana ke norok o video ni comment box o comment khainani tapok bai jadi engke tini video oro no pairi sinai takote buso jotono hambai jotono kaham kurung susto tongwai jadi jotono no khulum bai।